Hola, parceiros do Chubi Chubi, que tal? Como estão todos? A empezar aqui, mira! Mira, mira, mira! Você? Parce, mira! Parceiro, encende aí! Encende aí! Mira isso que acaba de correr aqui! Toma, jacaré! Bueno, vamos a ver se toca jacaré aqui para Cadu também. Tá aqui Juradito Fish. El parcero aquí que va a llevar a los otros en un puntito guapo, guapo. Ah, pero con y espero que salga un bicho grande, ¿vale? Mira, ya volvemos. ¡Toma! Mira. Aquí es bajarlo y cogerlo. ¡Oh! ¡Oh! ¡Opa! Ese parece que pesa un poquito más. Vamos a ver. Clavadito. Bueno, si tú usas una caña. Vamos a poner un poquito así. Si tú usas una caña ligerita, se da muchísimo gusto pescar esos parguitos. Que son muy, muy pedeones. Mira, ve. Aquí está una samita pluma. Una semita pluma. Déjame sacarlo aquí y devolver al agua. Yacha, yacha, abre la boquita. Abre la boquita. Aquí está. Mira. Agüita. Vete para la casita. Vamos. ¿Cuál es tu fish? Mira, se escapó. Ah, y ese era bueno, ¿eh? Bueno, es siempre igual, lo mejor siempre escapa. Pero tú clavaste. Vale, la próxima entonces. Sí, aquí está interesante. De profundidad, ¿eh? ¡Oh, oh! Ahora sí. Vamos. Bueno, parceiros, creo que empezó actividad. Después de mucho curro, 3 horas aquí y nada. Intentamos. Encontré un puntito aquí que están comiendo bien. Finalmente, pero también está cayendo la tarde ya, atardecer. Vamos a ver qué es. Venga para cima. Sube, menina. ¿Ah? Sí. Esta brequita ya está bien. No está muy bueno. Vamos a ver. Esa pasea con fuerza aquí, ¿eh? Como los viejos tiempos. Ahora bien. Ahora bien. No, viene un. Me jaló fuerte aquí. ¿Tú crees? ¿Está peleón? Esa está bien clavada. ¿Anda? ¿Ah? ¿Tú crees? Não, esse aqui é uma breca cabreada. Te lo disse? Uma breca cabreada. Pesca de breca então, senhor? Se va para panela. Yo, un chucho enorme. Está... Mira, Juralito, fiche. Agárralo, parceiro, agárralo. Ese es gigante. Me cago la puta, se me apagó la luz. Yo tengo aquí, yo tengo aquí.
Ai, agora eu controlo lá aqui. E eu com um puto globo aqui. E lá, mano. E o Julianito, bro. Como eu disse, persistência. Esse vai tardar para subir. Mira. Olha a cara de concentração, meu Julianito. Trabalha, trabalha. Deixa que canse, parceiro. Deixa que canse. Que? Não sabe pescar? Eu depois... Calma, calma, que tu não subiste o pescado ainda. É verdade, é verdade. Sim. Ah, não aflorra, não. Não aflorre. Porque você vem subindo para ti, recorre com todo. E cuidado para tu não cair do caiaque também. Tá trancado o carrete? Vamos, parceiro, vamos, parceiro. Loveio, loveio, loveio. Loveio, uma sama, parceiro. Grande? Grande, grande. Uns 4 quilos, mais ou menos. Tá cabreado, tá cabreado. Uhul! Isso, isso. Calma, calma, calma. Calma. Calma, parceiro. Toma aqui. Deixa eu conseguir correr lá. Cuidado, cuidado. Calma, calma, calma. Despacito, parceiro. Deixa que eu corro. Dá-me. Espera. Eu engancho. Puta merda. Enganchou essa merda aqui. Espera. Ah, bueno, tá bem, trabalho. Não, pera. Pera, enquanto não tá seguro aqui. Pera, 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 pera. Toma aí! Toma aí, agarré! Agarré, maninho! Toma, chaca lá! Espera, espera. Não puedo, não puedo! Enhorabuena! Até que enfim saiu um jacaré em meu canal. Que bueno, tio! Justo se me acabou a puta bateria, tio. Não te preocupe, eu tenho gravado, parceiro. Que guapo, mira. Tenho gravado, tenho que sacar uma foto mira. Agora. Uhul! O jacaré! Olha a felicidade, né? Vale. Gracias. Claro. Bueno, muy importante mantener la medida certa. Segunda vez que estamos sendo fiscalizados. Isso é muito bueno, lo veo muy bueno. Estão de parabéns. Tudo bem? Muy, muy importante, gente, correr os tamanhos necessários. Juradito, ¿cómo lo ve la fiscalización? Mira, ¿sabes qué? Lo veo bien, porque en realidad hay que mantener un control. Sí. Y no se puede estar cogiendo cosas que no son de tus medidas. Pues yo cogí... El pez tiene que crecer y tiene que morir. Exactamente. Bueno, al principio quedé un poquito incómodo, no es nervioso, porque estoy bien, pero así... Tiene que hacer su trabajo, tiene que hacer su trabajo y está bien, ¿sabes? Fiscalización, manteniendo todo, papeles, licencia, cogiendo la medida de pescado correcto, sin problema. Cor do sol, qué bonito.